Gachinsa iber togo chaka korua se ward ya Kisii Central abwasia mateyemo korua ekenyoro Kenya Sancha kegotoka ward ya Kisii Central ebunge Nyaribari chache county ya Kisii giasokire na gosaba bokonye erigo konyo goisania chishiringi milioni yemo nuguta isano ichira chiko bakonya koruaria omwana obo yobwato muchando bwengoro egekaka emyaka 15 nemo gwikira boniga korengana ni amateyo nigo batani bwachita sinyagitari na gotebwa bono nigo oburiro obo bwikire stage yo moero asabono besokire na gosabonde bwensi obwato mabo gwanja kobakonya erigo ruania oburiro obo bunechira yemo yokosira mumura bwengeyo nere anyare komenya buna muntu onde bwensi Umugano bumusae Enoch Mecha w'emyaka yigatwa kurwa sekenyero Kenya Sancha Metembe ekegotoka Kisii Central asebonge ya Nyaribari chache imeye county ya Kisii uyo menyere erongori yoka nechindagira chingo asigika kimeka 15 noyo mobono kubwatekana no mochando wenkoro iyo egotebekana etichete mekia yengencho na owenerete gochinchigwa emekie yo lakini omwana uyaga ikabono nkera chaka koba bono ngororekaniro ubweneire gukora ibintu byaye agachaka tuno omujeso yogendereire bakobeire uburwire twabeire ogweta kerenya gitari burwire ombororekanete engaki twabwate chibese eri bono twamoite ngati gatoni oburimo egero omwana yari ngoriwe emanyekane nga muchando kiabwate uruire umbucheti kororekana ngara twakorire keregento pi nario buruire bw'omwana obwacha akakororekana bono waminyokire emyaka twarwanire segi boronge bono totige guchimaye emyaka 16 eibonero twarwanire boge kamboronge yaikire bono maximum tutarochi mutu tutarochimaya umusae Mecha nigachagete koigobe omwaka bwekire bubere na kianda nakaba kagopimwa analia komanyumo chando na tochete korelekana wika mapemo mwako iga chingaki ochete korelekana na kaegwa amatuka make yokomenya onye chando iga tokogororwa enkore abanyagitari batete osebona bogwikira bone murango igwa egwa kamono ngwika asiriko yana sana muno butukoneka ngutara abanye ere nene na majina lense moiga nemekinere tijete ebere nerejwega niri gochigo ngeriwa erosikwe era nene nimekitiri weti manyinga naringi stage C boni abatete stage D no marika masagaranya gitari na ororo ina abatete stage yo moeri stage D so bagato ushauri tokore mapema kini mapema yene chiwasiganiri umugaka Joel Ogamba no monginoye Alice Mura asense mwende nigo barase chimbero cyokoliyo bokonyi na gwaka chisimi analia konyora no nyine ntururu engana bateba yabobolirie chitoro birangara rizo twale dinge sana mane ndagira mani tentol kol machika so abongo somo ro bandale lakini gutabokanya sana ne ono ko yasa baka mambi birangara dinge mabinjiko kanyiwa na no monto marabi onyo maruwake okoboka botinde tesurori natuna tolega no mwangina antumebere yetu teribuya umusawo yiga ni ubono hawendete gwisania shilingi milioni emo nuguta isano achikoweni wa asinyagitari ya Tenwek ime ya bometa sebabulio ndebwensi obwato moyo bugwancha nabarai kurwa serongo rwo gusiko mokonya iri enkoro yaye egendere gwa kamanyinga anje gusaba nari gusaba byabona siginchi abanye kinyoro ni familia yani kya batinira mona inje kurwe myaka yonsi ngake yonsi kini ndo nari gusaba kenene kya stage yibata bete ni reo moelio oko ganinari ko boria onde wensi unyigwete onde wensi urando ro kesere kwe sauti ye ankonye kinde moyo nyasaye na bako basisinya aki bali bonse baigwete riogiri motokonye so wanja kwino tundu bwatia mangi bona naito tosinyire itoko chakera na itoko kora asinga korara kutari korara mane to chuke sale twalira bona twasina kibona tokora nkurubudere getaseni kyagetembe kurega sebonge ya Nyaribari chache ase county ya Kisii ritrene ngorko Daniel Ontire